so pardi. Ti o, phong anta dam-e ma phe. Dam-e. Phong pong so el non ta. Ne ta lason lo. Ta dak bin sang nang di. Sang na. Am than sina. Than sina. Nudeng ta avedet ma he oi. Nahok kedam ta siksak piklo. Nudeng anta nangnam pipe oi nephan ante. Ba oi pinsong thini lang nu ta. Nudeng nudang ta nangnam pipe ma. Oi nang ke lapu le matha bom mo. Bang ke nephan achinghon ong si nudeng anta nangnam pipedetlo. Hong damre na pulo arni so damre na pu nephan ke mathalo. Kaita ne ante hem arlo lok si char-um nangplak lo. Eh, ne ke anta angthilang no pik si kitin le he. Anta nang boyfriend, anta ne boyfriend chingkimi mu lang bom lo. Eh, la-an achinghon ma nangphan? La-an ho nangchinghon. Eh, nephan achinghon chet bo o, ante la-an ho nephan ante. Nangphan la-an bo, nephan la-an ho. Tak lo. Ba la-an ma nangphan achinghon thu ke? La-an ho nangchinghon. Nephan ante la-an si o nangchinghon. Ne pen anpar ram ma dulu son ta langlo, nephan si nanglang ra nanglang ra pu la ante. Kalang. Nang achingki apinso ke nangphan ke nanglang nang oi kaprek aphan kelang sita. Ne kachingki apinso ke kaprek aphan kelang aphi lam ho, iphan anta nanglang le siat ho. Ba la-an achinghon ma nangphan? Lapu nanglang tha ho, pu anta nanglang le ti oi. Nanglang tung te pupu. Koson kachinghon ne. Eh, amir arser arser pen anta nanglang le ma? Nanglang de, nanglang tung te pupu. Eh, nangkelang no ong pusi nanglangledetlo oi. Mai, is ne piso sila le ta. O Arnam, kopi chonghaidetlo ma? Ne piso aphan la-an kasela le nang nephan nangpi ke. Amek tung ke kaita chiphu. Tame la bap apirthe pen klemdet ke chechar tong chechar chedet ma, phu phedet kopi apotlo. Kopulang anta. Ipiso aphan jongsi patin rong pote laso hem ke hu thengsong karlupo abap si. Oho. Ko-an si klemdetpo ma hone tai nuver amonit ke ho kiri lo ma, hem asai lo ma. Ha, ne piso abang nangchomathadun chit. Pine son son ne akam klem parok parak, ri parok parai pu ke klem masi klemkledet ke. La mahang tor sason chepatur vongpo la-an vetlo. Iphan ke toda pen ko-an ne alam ke soi ta, methan ku ko non rek ta nahok he. Beng cheret ason echethe chihim lok. Chirip lok an vetlo jo mathote. Sarpi! O Sarpi, lang ne nangvan pitha ho ba. Toda pen dak anerlo ne. Arni lo, arve lo, an kachingthon nang nangmeng char dunde ma ho. Pi mati ho. Pisi ne hangre lo sarbura ho. Po man arni le keso yo ne ke padap pen pi kete dam ta ne bang ik thurlo. Man hang pas lok lok re ho. Pin polo. Ba Sarpi. Ne toda pen dak arni ne arve ne ko-an ne kachingthon. Nang nephan kanghon la-an ta ave ma ho. Ne dak thilo ta nang nangchethekdun longlelo. Ne dak kangchirlo, ne kalang-itlo ne. Nang dai e lang kangsam kangsum nangthon sonde ne ta nening asap so a kangsam doji. Da. Toda pen ha kopine nang kedangtang do pulote vantha ho, him aplang aplung. Un-elo ne ta ho. Bang gari ningkon ajangthu kethai si kedam apot, ne ta monit chot mati di. Choche de ne ta reng un-elo, klem un-elo ne anpar ke. Vannoi to, kopima kedo ta melo vannoi Sarpi ne un-elo. Ba, sarbura pasilur thek ta, pasilur re lo ho, ne an pidam po ho, ne ta la-an ver kanghon ke dolo nangphan ta. Dolo, dolo. Ho, sarbura ho, chonong ho. Ne an ta tun te ruti si tun ho nang. Pok jang ulo chonong ta, dieting kori nangpo. To, to, cholo to, lake ne chopo. Sarpi nanghan ke arni nang dole po, nang ke. Ahok ta lo ho ne kedampo. Dolo, dolo. Ai, Sarpi ta neke ne kachepatar si, damoi pu toi chot. Tame anta neke nangdampipeji, nephan nangthai kang ke lasonsi nangthai kang ma pu ho. Damdelo sarbura, ne nanglongsi nangdodunpo pu ningje pon pu. Tame kali, nephan o bup si damjoi hai. Oi, kachepang-e atum pu jo, lang leke van kali. Uf. Labang ke koson ma choi ta ho. Kangtang le kangtang kekor ta unji ne un-e ne. Oi, la kopulo ma choi ho. Ku hang nanglang ne pini. Wow, kopulo ma kechoi lake ho. Un-e lo lake ho. Cholo chochedetpo pini ke. Ne pok angki pathi kle ba si chopenpo. Ba, inghum me sesera apor tha ke pilo lake ho. Arlong sangti pen nong aselam ma pilo. Sarpi, ne la apor tha chochelo de ho. Dak padokong nang ho. Pu ha, choche pu ha, kopusi nang kangreng hai lo choche pu ke. Ne ko-an ne kachepaduk arni keso pen kachingthang dam laso apor tha nai selam pi nang la-an ta choche pu ningje hai lang. Kopisi kang-uk nangpo pamu pen aning chirong pu. Mai, sarpi, nang ra laso apor tha e chonang invek pulote ne ke machine along plug dam nanglang. Machine along plug dam nanglang ningje hai lang. Ti. Ne piso ne hanang chinghon pit ko. Konya la. Than ta be kali bo. Kali de hok per alam neng than dakpo. Ne piso selet selet o thai mene ha. Sitame lake nephan nangkanghon ke di. Nangchinghonpik. Sai le klemkledet ta. Oh, sonja. Ako ne ta chinghonpik. Athema ne ke na ne ha bang jirpo nanghanglok aling. Pine ok kecho pusitame ne ke angbong korpetpo. Ephar bang ne pharman chechopo. Ephar bang ke ne piso pharman chechodet titi ne ke. Ba la chinghon ne. La ke nang chechodet. Eh, ko ba la. Cholo nang so ke. Cholo nang so ke. Ko cholo nang so ke. Ko cholo. Oi, cholo. Ha? Ha, cholo, cholo. Oi, cholo. Ala, cholo ho. Nang thon to, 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 to. Cholo, cholo lagi. Ikong dat. Nang. Ilo sini amo pen la pudi ho di, di. Nangtum jongsi ahokpet arjung tungduk pulote ne hang thandak nangtum hang than. Than, than arjung tungpik ano. Ahut isi lason henlo. Halaso arni ne hem asai klembom ahutlo. Ne hem asai klembomlo, ne piso aphan ne ta kelak keleng lo narlo. Lalo. Adap pen hu arni kangsam an. Sai keklem babi pulo. Anke, anke, to, anke. To, to. Anke. Nang. To, to, to. Anke. Anke. Anke, pertama, lason lo tiko. Serau. To, to. Ne bang portha chohanglo. Portha vanlo kangnep so kali ho. Oh. Cho down elo, kor down elo, dit down elo, phuk down elo. Amat hedi. Anke nang anke i tip aportha ekom nangso bang chingjui lo ma dak nangso ke dak bang elo bo. Thalang, thalang, thalang. To, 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 puno, puno. To, to. Aportha kangtang ongsi cho kechochedetlo tiko. Te. Laso kechoche ajoine si ne so nangtheng kangplinlo. Oi, ko, kolo, hi buda.